الحمد لله تنبي الله تعالى نستعينه هم بدمين على دفع ونستغفروه هم بجرميا فدين على دفع ونعوذ أما نرسم هم بتنعيني بالله كوالله سبحانه وتعالى رمي سرور أنفسنا كبوانين كوجو كننا وسيئات أعمالنا أنا ببارك جوم كنا سوفيوي من يهدي الله نالا كلام ما من فكي كندا فلا مدير الله ما تسرو من بيفلي ومن يدلل لا يمام دمك بلا فلي بغانتو اسراك فلا هادي الله كندا بغاتولا ونشهد ان جمع شريلا الله اله دم بغسيتني اولى الا الله فلو تعالى وحده مساكرندو لا شريك له جنيوتي على جدك على يكون تنتابلو مسوتابلو ونشهد وكان جمع شريلا ان سيدنا ان كنتي ونبينا أن النبي محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم على كرام محمد دو على كجندو أرسله الله تعالى على كراكي بشيرا كنام بغبا كفوس لانتون يكود يربوي ونزيب بشيرا كنا سلبو كنا نيسون ديا كود يربانبولني أرجانا سوسيجي على كدين نوما ونزيرا كسلانتو بغبا كفوس يربوي أنو جانا ماي على كننا وكشاما ودائيا قال كرم محمد صلى الله عليه وسلم كبر البغاي إلى الله كتلا سبحانه وتعالى بيزينه نالا سبحانه وتعالى كدين وسراجا قال كرك اللامبين منيرا من الله. قال الله تعالى في محاكم تنزيل ليس البر أقول محمد على بطن مكة ليس البر لمن يمكي ليس البر لمن يمكي أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب كي نجان سانا ككوروني تلبي فلي وتافو كل من يلا وفلتي على بطوي ولكن أبنيان محمد البر على بطو لمن يدفني من مودو آمنا بالله ما من الله لكو على كليني واليوم الآخر كاللاس دور دبانا لو من كفر لو مرتي واليوم الآخر لو لبان كدولة والملائكة كدم ملكه لكو على الدمتة كما رب كافر يفتشوا منا على الدمسوت ملكه جوندو كما أنتوا والكتاب كدا كتاب جيلا كابو سنة كابو كدالا والنبيين كلا نبي مون بلا جنة سلامو أو كدينا ديكين أو درون دلاني بين نبي مون بلا كتام فادملا كنا سجلا كرام محمد صلى الله عليه وسلم أو دلاني بلا ولو لانتا أبلا واتال مالا كان نفلو دي على حبه نفلو كانوا بغاما كان نفلو دي ماما كدميني مامي دورما كلين تابلوني واكلين داما كداي مامي واتام بابلوني كمي دوما بمنياما على حبه نفلو كانوا بغا دوما زاوي القربة يبالما سلما نيبه سركا نيمان بو نيبه جاكا بو يبالما ميكا سميلا زاوي القربة ibalmasum ika doma wal yatama ani momu sala udumba bulu yatime dum salamaw anga miri yatime dumna wal masakin kalina miskinauna ni jaka wati sila anga jaka duma ay jaka wati rete sebiye ka hinula wa ibn sabil ani taramadin madu taramato nasiya kunya pasi bana aya fleka pasi dama wasailina ani delikelaw qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ati saila wala jaka rakba ako muhammadu ya banga kisin nema bama ako delikela son alna nana jigika yogomello ay na mobili joka bon mobili kono ka tege jan ko fi sabilillah ku yaso wa fi riqab ani mukatibi jo kwanya fleko ko nuso mukatibi jo jola watila Morodoko allez joigner en matrice quoi ma pour ta franchir il faut me trouver 1 million de francs CFA notre nana quoi mukatibi ni jaka wati sera yo 1 million d'euros ou 500 000 d'euros aita kambo jonyala wa qama salata ka farda selin jo ikakene be seli imangene be seli ibe se kasigi be seli ite se kasigi loyi sigini be seli ite so la ilani rebe seli wa qama salata كفرد سلجونجو واتا زكاتا كزكاة المفروض بويكان نافلو لان نافلو تو نوار سلام بيسيجي 12 mois après 12 mois il faut faire la zakat والموفون
silama walmufuna bi ahadihim kwanga la yuru dafa walmufuna bi ahadihim kwanga la yuru dafa ambe si furuke la ko furuna folo wagaloru ko ka waga flasara ko waga saba ko kalo woro ko kalo segi silama ke walmufuna bil ahad ki ko la yuru mita amma sebe me ki ko dafa iza ahadu tuma minanna akal la yuruta wasabirina ani sabal bo في البأساء كلا جلن واتلا والضراع بنا جلن واتلا وهن البأس أني جليات كجليات واتلا أولئك محمد ما كفنوا صدقوا نونك تشيانفو نونك تشيانتو صدقوا لمن يامن بينهم كانوا أولي تشيان أولئك نجمع كل كفنوا هم وجاتي المتقون نوني على جسران يوم. La bonté pieuse ne consiste pas à tourner vos visages vers le levant ou le couchant. Mais la bonté pieuse est de croire en Allah au jour dernier. Le jour qu'après ce jour, il n'y a plus de jour. Le jour dernier. Aux anges. Croire aux anges, c'est-à-dire, ce ne sont pas des filles de Allah subhanahu wa ta'ala comme prétendaient les kafrs arabes. C'est des créatures comme nous. Bas. C'est des serviteurs d'Allah subhanahu wa ta'ala comme nous. Au livre. Pour tous les livres célestes qui ont été cités, il faut croire à tous ces livres-là. Et aux prophètes, tous les prophètes qui sont venus, de notre père Adam jusqu'au prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, nous sommes la seule religion sur la terre qui croyons à tous ces prophètes. On ne peut pas être musulman à 100% sans croire à tous les prophètes et aux envoyés, aux prophètes, et de donner son bien à quelqu'un qui en a besoin. Quelqu'un qui a l'amour de la chose. Voilà un monsieur qui a l'envie de s'acheter 1 kilo de riz. Tu lui donnes un sac de riz. Cette personne-là, tu lui as mis dans tout le goudance. Mais quelqu'un qui a 1 tonne de riz chez lui, toi tu viens lui donner 1 kilo de riz. C'est pas ce qu'on te demande, mon frère. Mets ta zakat, mets la zakat où il faut le mettre. Ta bonté, il faut le faire comme Allah subhanahu wa ta'ala nous interpelle. Et aux proches, aux orphelins. Allah nous a enseigné l'orphelinat avant nous. Voilà pourquoi notre prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam a goûté la mère de l'orphelin. Qu'est-ce que c'est qu'un orphelin? Le prophète a été orphelin de père et de mère. C'est pour nous enseigner qu'on ne peut pas connaître quelque chose sans faire l'apprentissage et la dureté de cette chose-là. Notre prophète a été orphelin. C'est pour nous rappeler tous les musulmans d'avoir pitié des orphelins et aux nécessités. Et aux voyageurs. Mon frère et ma soeur, d'autres en ont fait aujourd'hui, comme on dit, un gagne-pain. Ce n'est pas normal en islam. On nous demande de dépanner les voyageurs. Mais mon frère, ma soeur, toi, tu ne dois pas prendre ça comme métier. De promener de mosquée en mosquée, des zawiya en zawiya. Non, il ne faut pas faire ça. Tu prends la part de quelqu'un qui en a besoin. Finalement, cette personne va venir, on ne va pas le prendre. C'est de ta faute. Tu vas payer sa chair. Kiyama adjumou bignay. Et on dit aux indigents, et à ceux qui demandent de l'aide, une personne qui vient nous demander de l'aide, il est de notre devoir islamique de lui apporter l'aide qu'on peut. C'est ce que Allah demande dans le Coran. Et aider pour délire les jambes. Quelles jambes on nous demande de délire? Au temps de l'esclavage. Voilà quelqu'un qui veut s'affranchir. Son maître lui dit, apporte-moi 1 million de francs. Un exemple. Ou bien apporte-moi 800 000, apporte-moi 500 000. Ça dépend de ce que son maître demande. Et cette personne-là vient nous trouver à la mosquée ou bien quelque part. Il dit, bon, moi je suis un captif. Je suis un captif. Mon maître me demande 500 000 ou bien 1 million pour pouvoir m'affranchir. Nous les musulmans, il est de notre devoir de cotiser ou bien de prendre dans l'argent de la Baitul Mal pour remettre à cette personne pour qu'il soit affranchi. Vous avez la meilleure religion du monde. Ce n'est dans aucune religion. Ce n'est que l'islam qui nous enseigne ça. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hazan nabil karim. Sayyidi sana al-azim, Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. Amin. أما بعد يا أيها الناس أوصيكم والنفس بتقوى الله أوصيكم والنفس بتقوى الله فإن تقوى الله هو رأس الأمور
mbalma chemana musuma usikum wan nafs ne baw yamarani kuma bene minda bi taqwa Allah angasra alanya ala min ka ambalu kasi bi manna makenanga si ala min ban faga kan kunna makenanga si salamaw yoro ala misri ala bom ala seri yoro ala nya siranya be ka bolde angasra ala nya siranya de ko imbe kunyi mama ki dan ala nya siranya la ite ko la bli so be kitani na fuloi mo ka fembe soro ka teme kan kana so mo ki dan ala nya siranya la wa ibadur rahman dunya de laboni fama masa aka jon nini aw horonte ala fambe ala ka jon wa yanaku anil ma'asiya ne baw bali menyere bali ala sosola ne ben bali baw bali ala sosola ala soso juma ire kana ala soso kele mo chama be ata ala soso ire kana mo teme ka ala soso ita ala soso ite mo teme ka ala soso wa ibadatul asnam ani jo bato fenfenye ala fichini ndo yibolo mbalma ke tarafli jodu ika fenfen fa joye kiyama kiti biye ya ibadullah ala ka jonnini aw tafakkar angamiri wa tahassabu an kan yerejatibu. Mes frères et sœurs, pensons, chaque personne n'est qu'à penser à sa propre personne. Regardons dans le rétroviseur. Qu'est-ce que moi j'ai fait dans mon passé? Qu'est-ce que vous avez fait dans votre passé? Tafakkaru, pensons-y, comptons nous-mêmes nos péchés. Essayons de voir est-ce qu'on a fait, qu'est-ce qu'on a fait, qu'est-ce qu'on devrait faire et qu'on n'a pas fait. Yoma tashhadu alayhim alsinatahum wa aydihim balma ken balma muso ne nyaaw kamiri donna ne tege be sere ya lominamma aw tege be sere ya malumi warjuluhum balma ken balma muso sere ya sem flan be sere ya madumi semba fo domina kwata mana ne le kankata wal muso bara wallahi abenaw arabukum man mata qama dunya ni salaika jiwulila ni salaika korosili daminena bima fasawu kama kanu adama din jini gine kala ya maluno be mimbara imam mimbara ite ngawla ya ibadullah alaka jon nena aw unzuru yawm al madiya anye lon temenu frère kuna sini sans temeni 10 ans après avant aujourd'hui 15 ans avant aujourd'hui les actes que nous avons posés. Vous croyez qu'on a posé ces actes-là, c'est oublié? Non, tu as oublié, mais Allah n'a pas oublié. Tes anges qui étaient sur Kiramakatibina, ils ont apporté ça sur tes feuilles. Chacun de nous, il faut qu'on se répande à Allah subhanahu wa ta'ala. Et les choses que nous avons fait dans le passé. Si nous pensons ce que nous avons fait dans le passé, pensons le jour aussi du comptable. Allah va nous comptabiliser. Yoma, un jour, tubula sarahiru. Allah benna gundo bange domina. Allah be gundo bange domina terke mbalma ke mbalma musu. Ici, donc, muso mi bi bolo ne yite fe moka don Allah ba fo djebe pape. Beba la kenema. Ika mo deme ka nafulo munche ika nafulo mu deme ka kojugu muke ika mo deme ka fagali muke ika fagali kojugu muke ni matubi ka bola yo matubula sarai Allah subhanahu wa ta'ala fo meleka ya be dan kene kan malu ala basam yambe bo ambe ta sigi duwere la malu ala ko di boare ambe ta sigi duwere malu ala farafina sebi be ta sigi Europe jombi loy moti balo moti falo la harakete kuy lahara ni molola lahara kene kan basam ka beba to ko d'Ivoire beba to ko karsa de ka bo karsa la tato fle gane mena ala kan kisa fitkam famalo min quwwati wala nas
kiyama gbendege ka sengite mogo ye fangate mogo la ki ka jate bo bali ibe tubi yale ka boala kiyama barate wuli no fe ima tubi ka bo fen fen na mbalma ke mbalma musu abe sarabi faman ya'mal misqala jarra. Le jour de la résurrection, le dernier jour, après ce jour, il n'y a pas d'autre jour. Faman ya'mal misqala zarra. Celui qui pose un acte heureux. Zarra shaqayran. Qui a eu la pèse, un bon que tu as mis là, qui n'a même pas le poids d'un atome, Allah fera jaillir ça. Yara, tu verras ce bon que tu as fait, multiplié, quadruplé par Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man ya'mal misqala jarra. Celui qui pose un mauvais acte. Charran, qui ce soit n'est-ce que voler une aiguille. Tout ce qu'on pose comme mauvais et qu'on n'arrive pas à se repentir pour demander à Dieu de nous pardonner ses péchés, Charran yara, ce jour-là aussi tu verras ce péché-là. Walilaïma, fais un bébé à la polo, tout ce qui est sur la terre, ma fi samawat, tout ce qui est dans les cieux, wa ma fil ard, et tout ce qui est sur la terre, sous les terres. ليجزي الذين أساءوا الله سبحانه وتعالى كبير موسرا بما فين سببكم عملوا كمين بارا مبالما كيما من بارا جومان تديما ميكا من بارا إيكا تونيولي ميكا إما توبي كبوالا أجومان بسكي كرو ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى الله سبحانه وتعالى كبير موسرا نيمين مهم كيما بارا على كننا أفرو جماكم على كان كيما كلاي ala garante jugman kelay ya ikhwani wa alam mbalmaw anga donne ka do anka do annal mauta saya hiya sabilu kulli nafsi yamshi bi niman be katamasra de saya ne be sawisa ambala de la ka sanke me blanchi kono folo sana ban fa ambala de la ka tubi no yana nawi qarib wa qad mada al umr wa antum fil khafla talabun. Ça n'arrive qu'aux autres. Pour moi, c'est je vais vivre 100 ans, je vais vivre 200 ans. Où tu avais écrit que tu vas vivre 200 ans? Allah seul le sait. Avant qu'on ne retourne, où nous quittons, avant qu'on ne retourne à Allah, il faut que chacun se répande. Tout le monde se connaît mieux que tout le monde. Personne ne me connaît, je ne connais personne. Mais Allah me connaît, Allah vous connaît. Ce qui est au fond de mon cœur, Allah le sait. Ce qui est au fond du cœur de tout un chacun, Allah le sait. Soyons positifs dans notre petite vie des restes. Quand tu es négatif ici-bas, à l'au-delà, tu seras négatif. Et là, il n'y a plus de réparation. Monsieur le commissaire, laisse-moi aller réparer ça, c'est ici-bas. De l'autre côté, il n'y a pas ça. Il n'y a pas ça. Comme tasma'una al-mawa'iza wa antum anha ghafilun. Nena ka wajuli kam mesiya joli san joli gwati joli wajuli beke abe fo kambela maka mune bo adama de jugula atese ka fembu jugula parce que danta la kube sakakunu ni dala la kube sakakunu ndeke fe folo min kafsa nena manga tubi ka manga jumu mbana ala ka yafa mbalma ke mbalma muso fen kafsa silama dafanima ikana to kala nga joka ban mimbini ala kenima ala dele kwa kaya faima Allahumma nasaluka bihaqqika wa bihaqqi haqqika wa bihaqqi judika wa karamika wa fadlika wa isanika ya qadim li isan ya man isan wa faqa kull isan ya malik ad-dunya wal akhirah ya sadiq al-wa'd la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minna zalimin. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وانت خير الفاتحين آمين يا رب العالمين.